tikaona asilamu ambiri amayesa ngati kukanira ndiye kuti munthu akhale akupembedza zosema, pamenepo ndiye kuti wakanira. Koma kukaniranso kukugwera mu zinthu zimene zidayikidwa mu nawaqidul Islam, chifukwa kunyoza mtumiki mu chiwongoko chake komanso chigamulo chake, munthu ameneyo ndiye wachita kufuru, ngakhale yeye asapembedze mafano. Koma pamene wanyoza zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatigamula kuti pangani chonchi, iye chanena ati zimenezo ndibe nazo ntchito, munthu amene wapanga kufuru. Ndiye tidafotokoza zimenezi wiki yapitayi. Insha Allah apa timafuna tuonepo chinthu namba 5 chomwe chimaononga chisilamu cha munthu, chomwe ndi kunyasidwa ndi chiphunzitso cha mtumiki sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mbuyo mujati makamba za chigamulo cha mtumiki, judgment imene yeye wapereka, munthu nukunyasidwa nayo, munthu ameneyo ni mmodzi mwa anthu amene akanira. Gawo ili likukamba za chiphunzitso cha mtumiki, chimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anabwera nacho, iwe chimenecho ndikunyasidwa nacho, iwe pamenepo ndiye kuti ndiwe mmodzi mwa anthu amene akanira. Ngati wanyasidwa nazo zimenezo mozindikiranso. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab pofotokoza nkhani imeneyi ananena kuti man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, aliyense amene anganyasidwe ndi chinthu china chake kuchokera mu zimene anabwera nazo mtumiki, mtendeni madalitso zipite kwa iye, wala waamila bihi, ngakhale munthu yo ntchito yazichita koma poichitapo ali wonyasidwa nayo, kafara ijmaa, amene wakanira potengera mgwirizano wa maulama ku ahli sunna wal jamaa. Wadalilu qawluhu ta'ala, ndiye umboni wake kuchokera mu mawu a Allah Rabbul Izzati wal Jalal, onena kuti dhalika bi annahum karihu ma anzala Allah, izo zili choncho chifukwa choti iwo karihu ananyasidwa kapena amanyasidwa ma anzala Allah, ndizomwe Allah wavumbulutsa, ndiye fa ahbata a'malahum, Allah wazipanga ntchito zawo anthuwa kukhala zopanda pake. Pamene munthu wanyasidwa ndi zimene Allah wavumbulutsa kwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, iweyo ndiwe mmodzi mwa anthu amene akanira ngati wachita zimenezo mozindikira. Pamenepa pali zambiri, gawo limene lipali zambiri, chifukwa chake ndimanena kuti zalero zikhala ngati zanyung'unya, komabe tikufuna kuti ife tisakhale mugulawawa amene amanyasidwa ndi zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pali aya yomwe tikupeza mu surati Al-Hujurat, yomwe ndi sura imene idavumbulutsidwa ku Madina, wa hiya madaniyatu. Allah subhanahu wa ta'ala kumayambiliro kwa surayi akuwauza anthu okhulupirira, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Inu amene mwakhulupirira inu, la tuqaddimu, musakale patsogolo, baina yaday Allahi wa rasulihi, pa Allah ndi mtumiki wake, sakale kutsogolo kwa Allah ndi mtumiki wake, ndipo mukhale ndi takwa mwa Allah, chifukwa Allah amamva komanso
ndi ozindikira. Pamenepa ndi khalidwe limene Allah subhanahu wa ta'ala akulipereka kwa okhulupirira, kunena kuti iwo agwire ntchito kuchokera mu zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adawapatsa. Iwo asachite tusri'u fil ashiya'i bayna yadayhi ay qabilahu, bal kunu tab'an lahu fi jami'il umur. Allah amauza okhulupirira kuti asamakhale opupuluma mu zinthu zochita zawo nkukhala kutsogolo kwa mtumiki kumamposa mtumiki mu zochita, koma iwo wakhale tab'an, wotsatira, umutsatira iyeyo mu zonse, fi jami'il umur, mu zilamulo zonse zimene iyeyo mtumiki amapereka. Ndiye muona kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pomubweretsa pano pa dunia ndi kumupatsanso utumiki, cholinga chake chinali choti iye asatitsatire ifeyo, koma ifeyo timutsatire mtumikiyo. Ndiye mudzapeza kuti alipo ena mugulu anthu amene amadzitcha kuti ndi okhulupirira, koma ikabwera nkhani yokhudza kutsatira zimene mtumikiyo wanena, ziphunzitso zake, amakhala anthu onyinyirika, amakhala anthu amene akumanyasidwa ndi zimenezo, azifi kuti Allah wawatumizira iwo wa uthenga wa Qur'ani ndiye akumvetsetsa bwino kumposa ndani? Kumposa mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye Silamu azindikire kuti Allah adampanga trust Muhammad ibn Abdillahi kuti akhale otiphunzitsa ifeyo zomwe Allahyo akufuna, komanso akhale otiphunzitsa ifeyo zomwe Allahyo samafuna kuti tizichite. Yani atiphunzitse kuti tichite zomwe Allah amafuna, komanso atiphunzitse kuti tizitalikire zomwe Allahyo samafuna. Walidhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi illa waqad amartukum bihi. Sindidasiye chinthu china chake chomwe inuyo mukachichita chikuyandikitsani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupatula kuti ndakulamulani inuyo Asilamu chinthu chimenecho muchitani? Muchichite. Komanso the opposite ndiyonena kuti mtumiki sadasiye kutifotokozera chinthu china chake choti ifeyo tikachichita chimene chocho chitipangitsa kuti tidzitalikitse kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi kuyandikira ku chilango chake, kupatula kuti mtumiki anatitani? Anatifotokozera, anatiletsa kuti ichi musatani? Musachite. Ndiye mu nthawi inoyi chifukwa cha kuperewera kwa aqida Asilamu, chifukwa cha kuyamba ndi kuphunzira Qur'ani, akumadziona ngati iwo ndanzeri kwambiri kuposa ndani? Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ndi kumapanga chisilamuchi mmene iwo afunira. Ndipo pakabwera chiphunzitso cha mtumiki kwa iwo, amanena kuti ife chimenecho sititani? Sitichichita, kapena zimenezozo si mmene mukumverera moyani. Ndiye akumapezeka kunena kuti akutsatira zokamba za anthu amene ali makufaru, akutsatira zokamba za maulama amene ali osochera, maduati ila abwabi nar. Ndiye na mwa anthu amene lero lino akutchuka ndi kuyankhula zinthu zokomera ndani? Zokomera anthu. Pachifukwa icho tipeza kuti anthu ophunzira bwino dini, monga ngati Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu rahmatan wasa, akuyankhula kuti laqad dhalla man taraka haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam liqawli man ba'dahu. Wasochera amene wasiya hadithi ya mtumiki wa Allah, mtendeni madalitso zipite kwa iye, potsatira mawu anthu ena amene anabwera pambuyo pake. Wasochera
amene wasiya hadithi ya mtumiki wa Allah mtendere madalitso zipite kwa iye potsatira mawu a anthu ena amene anabwera pambuyo pandani pakumwalira kwa mtumiki. Fama sahaba radhiyallahu anhum munthawi yawo amatsatira zokamba za mtumiki, ndipo pamene mtumiki adamwalira iwo sadasiye kutsatira zokamba za mtumiki, amazitsatirabe zimenezo ndikuzigwiritsa ndikumaphunzitsa amene anali ophunzira awo. Ndiye yemwe angabwere ndikunena kuti ifeyo inde mtumikiyo Allah subhanahu wa ta'ala adamutumizadi koma zimene adaphunzitsa faliyadhu billah ndizombwambwana, munthu ameneyo faqad kafar, wakanira basi. Chifukwa mtumiki wa Allah sangaphunzitse zinthu zombwambwana. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sangalimbikitse zinthu zimene zili zombwambwana, ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sadachite zinthu zimene zidali zotani zombwambwana. Iye adachita zimene Allah adafuna kuti ifeyo tizichite, ndipo ananena kuti laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mwa mtumiki wa Allah kwa inuyo muli chitsanzo chimene chili chabwino kwambiri kwa yemwe akufuna kudzakumana ndi Allah, komanso yemwe akulikhulupirira tsiku la chiweruzo kuti ndi limene latsalira kuti yeyo adzakakhale mu moyo umene uli wosangalala kapena adzakakhale mu moyo umene uli wotani wachilango wosasangalala. Ndiye kwa yemwe akuliwopa tsiku la chiweruzo komanso akumakhala ndi chikumbumtima kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndidzakumana naye, chifukwa liman kana yarju Allah, zikusonyeza kuti munthu amene ali ndi chiyembekezo kuti akakumana ndi Allah ndithu. Fasira munthu ena amona ngati sadzakumana ndi Allah akamakhala pa dziko lapansi pano, amona ngati akamwalira basi zathera pati pa dunia pompano, zinazi zoti kiyama amati ndi nthabwala basi. Ndiye Allah akutitsindikizira kuti laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun nde kuti ndi excellent example. Palibenso chitsanzo china chimene mungachifotokoze chomwe chili excellent. Hasanatun komanso ndi chabwino, liman kana yarju Allah, kwa yemwe ali ndi hope mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti adzakumana naye Allahyo, komanso ali ndi hope wa yaumal akhir, ali ndi hope so muza tsiku la chiweruzo, akulikhulupirira tsiku la chiweruzo. Munthu amene yuyu akuyeneka kutenga chitsanzo kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La tuqaddimu, tili pamenepa, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Omasulira monga ngati Ali ibn Abi Talha akufotokoza kuti Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la taqulu khilafa alkitabi was-sunnati, musayankhule zinthu zimene zili zosemphana ndi Qur'ani komanso ndi as-sunna. Alipo anthu amene amaona ngati kuti kungotsatira Qur'ani ndi zokwanira basi, ndi amene lero lino tifuna kuti tiwafotokoze apa. Amaona ngati kungotsatira Qur'ani ndi zokwanira, ma hadithi alibe ntchito kapena kuti sunna ilibe ntchito. Mujahid mukuyankhula kwake ananena kuti la taftatu ala rasulillahi bi shay'in, musapereke fatwa yomwe ili yoti kusemphana ndi mtumiki wa Allah muchina chilichonse, hatta yaqdi Allahu ala lisanihi, mpaka na Allah atachipereka chigamulo cha chinthucho kudzera pa lilime la ndani la mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye palizoyankhula zambiri zimene maulama akufotokoza kuti Allah watilangiza ifeyo amene tili okhulupirira kuti tisamakhale patsogolo pa mtumiki, chifukwa aliyense amaopa kukhala patsogolo pa Allah, koma pakabwera pa nkhani yokhala patsogolo pa mtumiki pambiri amathamangirapo. Ndiye zimapezeka zonena kuti hadithi ya mtumiki yawapeza
kuti mtumiki adachita izi muchipembedzo, mtumiki adaletsa izi muchipembedzo, mtumiki adalimbikitsa izi muchipembedzo, komanso mtumiki ananyasidwa ndi izi muchipembedzo, mtumiki adakhulupirira izi muchipembedzo. Mwaona kuti anthu amenewa ndi amodzi amene amakhala patsogolo kunyasidwa ndi zimenezo. Chitsanzo poyamba tidanena kuti mukuona bwanji za mkazi yemwe amaswali kasanu pa tsiku, amavala hijabu kapena niqabu, amabisala m'nyumba mwake satuluka chisawawa, koma ikakhala nkhani ya mitala amanyasidwa. Mukumuona bwanji mkazi amene? Mitala chinthu chonyasa eti? Ena akuyankha ena sakuyankha. Amene akuyankhawo akhale chete, tifuna amene asakuyankhawo. Mitala ndi chinthu chonyasa eti? Ena akungoyankhira kuti poti ndisaonekere eti? Ena ena mukula akazi akumaitenga mitala kukhala chinthu chonyasa kwambiri, ndipo safunanso kuti amve. Koma chabwino chisilamu chimesa amene amatiphunzitsa anali pa mitala ate, amene watiphunzitsa chisilamuchi mesa anali wa mitala. Ndiye mukutengeranji ziphunzitso za munthu wa mitala? Yemwe watiphunzitsa chisilamuchi mmene amamwalira, anamwalira ali ndi mkazi mmodzi, anamwalira atasiya akazi 9. Ndiye amene ujayo yemwe ni Muhammad ibn Abdullahi adapanga chinthu chimene chimakunyasani eti, chomwe ni mitala eti. Ndiye kuti ngati tikunyasidwa ni mitala, tikunyasidwanso ndi chiphunzitso cha mtumiki. Chifukwa mtumiki popanga mitalayo inalinso gawo la maphunziro kwa ife Asilamu. Chifukwa gawo linanso la Chisilamu likuchokera kuti mtumiki yo mitala anayipanga bwanji, amakhala motani ndi akazi yake. Ndiye wina akanena kuti ine mitala ndiye maninyasa kwambiri, pamene popo akunena kuti ine mtumiki wa Allah zimene anachita zimanditani, zimaninyasa. Ndi indirect speech imeneyo yomwe amayankhula yosonyeza kuti akunyasidwa ndi chiphunzitso cha mtumiki. Ndiye tikukamba kuti aliyense amene anganyasidwe ndi shay'an, chinthu china chilichonse, mimma jaa bihi, chomwe anabwera nacho ar-rasul, mtumiki. Mtumiki anabwera ndi mitala, mufune musafune, mitala mtumiki anabwera nayo, ndipo anaphunzitsa anthu ndipo anayichita. Mitala ndipo ndi gawo la chani? La Chisilamu. Olwena akeza anyase, koma mitala nditu ndi gawo la chani? La Chisilamu. Ino ngokhala Msilamu mukuyeneka kuzindikira kuti mitala ndi gawo la chani? La Chisilamu. Ndiye iwe kunyasidwa ndi chimene chocho. Izi tikukamba izi chifukwa tukambirana munomu ndi akazi. Na chinthu chimene chimawanyasa kwambiri pa top 10 kapena pa top 5 chimene chili pa number 1 ndi chani? Mpaka na lero lino akazi ena Chisilamu safuna kukwatiwa kwa Msilamu ngani yake iti imene amachita kunena ati ine sindingakwatiwe kwa Msilamu chifukwa kuti akandikwatirira mkazi wina, ndikumaka kwatiwa ndi kafiri, iwo ati bora zipita kumzikiti, kafiri azipita kwako kuchalichi. Mpaka na ena amuna achi kafiri amachita kunyadira, ine akazanga nda Asilamu nakwatira Msilamu, ine amapita kumzikiti, ine amapita kuchalichi. Chimene chikuwapangitsa zimenezo ndi chani sister? Chinthu chimodzi tu, akuti amuna achi Kristu sakwatira chani? Mitala, amakapanga chiwerewere. Bora azikapanga chiwerewere ndi Satani lisadziwe basi. Zimenezo nzabwino kwa ine. Ndiye iye ndikumati ni Islamu pamene akunyasidwa ndi chimodzi muzimene mtumiki adatiphunzitsa. Chabwino ya mitala tisiya. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam naha anil qaza, adaletsa mtumiki wa Allah kuti mwamuna adzimeta mbali, adaletsa kuletsa. Ndipo hadithi imene ikubwera ifa cha nyamata amene atamuona azibambo sama meta nawo ya koma amene anameta choncho anali ndani? Anali nyamata. Mtumiki anamuuza zonena kuti Allah waletsa alqaza, wandiletsa ineyo alqaza, choncho inenso ndikuletsa nino alqaza. Ndiye nyamata amene anakameta tsitsi lonse. Wina lero lino
akuti amamutsatira mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ndiye akunena kuti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kuma atameta mohoki, atameta mbali ene Allah mupatse mafuna abwino mtumiki. Si je nimene nifa kumpatsa mafuna abwino mtumiki, chinthu choyambirira ndi kuchokera mu ntchito zimene fe tikugwira zilinganenso ni mmene mtumiki adatani adachitira adaphunzitsira. Ngati ntchito zathu zikusiyana ni mmene mtumiki anaphunzitsira, oloti zinena kuti sallallahu alayhi wasallam amene ndo abodza, chifukwa tikungoyankhula pakamwa koma muzintchito zathu sitikupanga zimene amene tikumufunira zabwinoyo anatitani anatiphunzitsa. Ndi zimene asilamu ambiri lero akuchita, akuyima pa swala Allahu akbar, ndikumaswali swala imene mtumiki waphunzitsa, ndipo mtumikiyo wawaletsa zimene akuchitanso pamenepo. Ndi akumasankha kuti za mtumiki titenga izi zokha zimene zikuti sangalatsazi, zina zitizisiya. Bola amenewo bola. Koma pali ena amene akunati ife za mtumiki tizisiya, tingotenga za Allah zimene zili mu Qur'ani, za mtumiki zilibe ntchito. Asilamu ndithu munthawi. Pomponso tibwere nkhani yokhudza bridal shower. Bridal shower ndi chiphunzitso cha mtumiki echi. Nanga mmapita makatani. Ku bridal shower mapita kujako, mutagulagula mukuti chani zogulagula kuti mukampatse yemwe afuna akakwatiwe. Mumapita zimene anakuphunzitsani ndani za bridal shower. Mtumiki echi ndi ndani nanga? Nanga sinu ndino asilamu mukutsatira za mtumiki. So mtumiki anatiphunzitsa bridal shower eti. Ndiye mtumiki akunena kuti man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Aliyense amene angalitsatire gulu la anthu lina lake, iye ni mmodzi wa anthu amenewo. Bridal shower sidayambe ndi Chisilamu. In fact bridal shower idayambanso zaka za ma 18 chakuti. Nthawi ya mtumiki munalibeko zimenezo. Mukafufuza mukayang'ana m'mabuku mupeza kuti nkhani ya bridal shower inayambikira ena amakamba za ku Netherlands cha ma 17th century, ena amakamba za ku Belgium, koma kumayambiriro kwenikweni kumene kukudziwika mukafufuza zonse kumagwera kuti kunali koyambirira kunali ku Netherlands mu 17th century. Chimene chinachitika ndi chani? Banja lina mtsikana amafuna kuti akwatitsidwe, ndiye bambo wake mtsikanayo sadafune kuti mtsikana atani akwatitsidwe. Ndiye mayi pamodzi ndi abale awo ena anapangabe zothekera kuti mwana wawo akwatitsidwe. Chifukwa chani? Amene ameneka kupereka mahali muchikhalidwe chawo chamakhala mtsikana osati mwamuna. Chisilamu amene apereka mahali ndani? Mwamuna osati mtsikana. Even panopa ku India mkazi kuti akwatiwe amayeneka kuti akhale ndi chani? Chuma. Kwa hiyo khala ngati mmene zimafotokozedera pachikhalidwe chimene chocho amene amapereka mahali amakhala mtsikana. Ndiye ku Netherlands nazonso zinalipo zimenezo. Pachikhalidwe amene apereka mahali amakhala mkazi. Ndiye bambo analibe ndalama yoti amulipirire ndani? Mkazi yu ndanakana kuti ine zimenezo sindipanga nawo. Ndiye mayi pamodzi ndi abale awo anasonkha kandalama kochepa ndikugula tizakudya, ndikuitana anthu mmudzi kuti abwere amagulitsa pa mtengo odula, cholinga choti apeze chani? Mahali yoti mtsikanayo akwatiwe. Za mu Chisilamu zimenezo. Tikabwera ku England anazipanganso zimenezo. Chimene chidachitika ndi chani? Mtsikana amene amafuna kukwatiwa, iyeyo ndiye anachita kuphika mowa. Chifukwa zinali zikhalidwe. Anaphika mowa ndikumagulitsa anthu pa mtengo wotani wokwera, cholinga choti akwaniritse kudzilipirira yekha kandalama kwa mwamuna amene amafuna mukwatire ngati mahali. Chiyambi cha ma bridal shower mapita aja ndichiti ndi chimenecho. Ndiye napa kunamiza kuti aya kumene kuti makamulangizako mkazi, mukamulangize mkazi tsiku limodzi, osamulangiza mkazi kumamphunzitsa za dini bwana. Aliyense amene afuna kukwatiwa sangalowe mbanja pokhapokha payekha afunefune maphunziro achani? Abanja. Ndiye inu mukamphunzitsa tsiku limodzi akadziwa za banja tsiku limodzi. Pamene maswahaba achikazi amagwira ntchito iwo yomulangiza mwana wa mkazi asanakalowe kubanja, ku bridal shower kumapita ndani? Sikumapita azimayi amene amakamuuza zosakhala sobwino mtsikana.
kumakamuphunzitsako mwano kumeneko, kumakamuphunzitsako zinthu zimene zili zosalondola, nzeruso alibe za mudini, sangafotokozolo ndi aya imodzi yomulangiza kuti akamumvere mwamuna wake. Ndi zimene zichankumanira kuti timakamulangiza ndifake tikupanga bridal shower. Wallahi Allah chimene anapereka ndi chabwino, ndipo zimene anthu akuzibweretsa mu chipembedzo nzosochera. Simungachisiye chimene mtumiki adaphunzitsa kuti chimene chonchosochera ndi kuchitenga chimene anthu ena akadachiyambitsa kumati chimene chonchotani ncholondola, kupatula kuti amene mutasochere ndinu. Za mtumikizo zili apo akusiya za mtumikizo ndikumatenga beza ndani za anthu. Kitchen top apo anakuphunzitsani ndani za kitchen top apo? Mtumiki eti kapena mwina maswahaba achikaza mapanga eti kumasinthana zimbije ni mbali. Timangomvatu mukuchichirika, ndiye tifuna tidziwe kuti kitchen top up cholinga chake nchani. Cholinga cha kitchen top up nchani? Mukumunamiza ndani moyo. Kitchen top up cholinga chake ni chani? Tanenani, sikuti mwakuti tanenani. So muona kuti zilibe tanthauzo. Mwaona zilibe tanthauzo ndi zimene ife Asilamu tango zipopera kwa makufaru, chifata apeza makufaru akuchita. Koma zimezo ni misguidance. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mahadithi jatani na kumwambia jasada siye chindu mudinimu kupatula kuti anatifotokozera. Ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah illa waqad amartukum bihi. Sada siye mtumiki china chili chose chimene ife tikachichita tikala oyandikira kwambiri kwa Allah kupatula kuti mtumiki anatitani anatiphunzitsa. Za kitchen top up ngati zili zabwino mtumiki wa Allah akanaphunzitsa. Naam, fa in kana hadhihi al-kitchen top up min ad-din. Akanaji fotokozo fa tumikiyo anabwera kuti ati fotokozere chomwe chili chabwino mu dini. Komanso chomwe chisali chabwino mu dini. Ndipo tikamati dini ndi umoyo wa munthu umene munthu akwenika adzukhala tsiku ndi tsiku, osati dini kumangopanga lakisanu lokha. Kapena dini mu Ramadhani lokha. Dini ndi umoyo umene munthu akwenika kukhazikitsa ndi kumautsatira ndi ma principles akakhalidwe kachani kapano pa dunia. Dini ndiye ngati munthu akupezeka kunena kuti sakutenga zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam watiphunzitsa mu dinimo, ndi chinanso chiti chimene munthu angatsatire kupatula kusochera. Palibeka. It's like kuti tumutenga mtumiki yemwe ndi tochi, ndiye tikitenga tochi jampika kumsanapo. Ndikumayenda mu dima, ndikumayembekezera kuti sitigwera muzitapu. Kumayembekezera kuti sititani, sitiomba khoma. Zimene anthu akuchita. So yemwe anganyoze chiphunzitso cha mtumiki mwadaladala amene yoyo ndi mmodzi mwa anthu amene atani akanira. Alipo anthu ena amene pachifukwa chonena kuti amira kwambiri mu zilakolako zawo amamuona ngati mtumiki sallallahu alayhi wasallam pa zimene wayankhula, zimene adachita, zimene adaletsa, zimene adalimbikitsa kuti tizichite koma iye sadazichite, amaona ngati kuti mtumiki pa zimenezi ndi mbuli. Iwo ndi ndudzi wabwino. Especially so tikakhala kuti mwina atalo wako pang'ono kusekirapo, timazitenga ngati ife ndozindikira kwambiri kuposa ndani mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pachifukwa icho gawo la chikhulupiriro, tikamati Islamu ndo khulupirira, gawo lina ndikuti amupange mtumiki wa Allah kukhala okondedwa kwambiri kwa iye kuposa ndani munthu wina aliyense. Kama kala Anas bin Malik kunena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, adayankhula mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zipite kwa iye kunena kuti la yu'minu ahadukum, sangakhale okhulupirira mmodzi wa inuyo. Ndipo mtumiki poyambirira anayamba sundikulumbira fa wallahi nafsi biyadihi, ndikulumbira mwa yemwe mzimu wanga uli mdzanja lake. Sonza kuti chinthu chimene chinachi cha serious kwambiri. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, sangakhale okhulupirira mmodzi wa inuyo mpaka na ineyo nditakhala okondedwa kwambiri kwa iyeyo min walidihi, kuposa makolo wake, wa waladihi komanso anake, wannasi ajma'in, ndi anthu onse pa dziko lapansi. Iweyo kungompanga mtumiki kukhala okondedwa kwa iweyo kumposa wina aliyense, zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti iweyo udzatsatira chiphunzitso cha mtumiki osati chiphunzitso cha munthu wina. Kumene konde ndikutani ndikumpanga mtumiki nanga okondedwa wako uzikangomukonda pakamwa zimene wakufotokozera osazichita. Tosateka.
ndiye pamene munthu wamukonda mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimasonyeza kukwanira kwa imani. Ambiri imani yathu ili yetani yoperewera chifukwa chani timangokonda mtumikiyo pakama poyankhula kuti ine mtumiki wanga ni Muhammad popaka shahada pacha ena ndimwana dini Muhammadi swalala mumayankhula zimenezo, koma tikabwera mu action sakudani sakutsatira dini imene mtumikiyo anaitani anaisi sakutsatira akutsatira zilakolako zawo. So inu ndine imani yathu singakhale okwanira mpakana umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timpange mmene momwe mtumiki kukhala wotitsogolera. Tisawapange makolo athu kukhala ofunikira kumposa mtumiki, tisawapange ana athu kukhala ofunikira kumposa mtumiki, ndipo tisampange wina aliyenseyo kukhala ofunikira wokondedwa kwa ife kusiya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pachifukwa icho masahaba achikazi chitsanzo Zainab yemwe anali mkazi wake wa Abdullah ibn Mas'ud mutsiku la Eid, pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adawalangiza akazi kunena kuti chulukitsani inuyo kupanga istighfar wa tasaddaqu komanso mupereke sadaqa, chifukwa chanena kuti ineyo uritu nar ndinaonetsedwa moto. Ndi ambiri kumeneko amene naona kumeneko anali ndani akazi. Ndiye mtumiki atafunsidwa ndi chifukwa chani anafotokoza tikuzidziwa zifukwa zimene ananena follows chete tikuzidziwa tonse sitikuzidziwa. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakambapo zifukwa zokwanira folo kunena kuti akazi pa zifukwa folo izizi ambiri mwa iwo ndakumoto. Chifukwa choyamba ananena kuti inuyo akazi takfurna al-ashir simmayamika pazimene amuna anu akuchitirani zochepazo simmayamika. Simmatani simmayamika. Endi zimene zozo sitikufuna sokuti mpaka natichite kuyamba sokufotokoza kusayamika kwanu. Chifukwa choyamba chimenecho kusayamika kumene inuyo muli nako ndi chimodzi muzinthu zimene zitakakupangitseni kukhala ambiri akumoto. Ndipo chachiwiri ndi kuchulukitsa kutemberera, tukthirna al-la'n, kuchulukitsa kuwatemberera anthu even ndi mwana wanu yemwe akangochita inake chosakusangalatsa iwe mwana wa galu iwe amene kodi mukwane na amuna anu. Chachitatu lianna kunna tukthirna shakata, inuyo mumachulukitsa kudandaula kwa basi kudandaula, ndipo apo baso sipa kufunika so ndemanga yani tilibe nthawi yoti mpaka natikire ndemanga. Chinthu chomaliza kuzengereza kuchita zabwino, tusawifna alkhair. Allah akupweketserani inuyo zambiri mudinimu, kuswali muziswalira pa nyumba simunakakamizidwe kupita kunzikiti, koma pa nyumba pomwepo kumakanyikaso. Anali bize kuyamwitsa mwana, anali bize kusamalira zakuti koma zakuti akuzichulazo sana zipangenso. So kuchulukitsa madando pofuna kuti apereke excuse yosira chinthu chimene Allah watani walamula. Ikakhala hijabu ndi la haula wala quwwata illa billah. Imatenda aya ichichi chikamakwekwereka pasi ndi mfuna ndizingochapa deire zoyankhula zambiri. Ndiye pazifukwa folo zimenezi akazi ndi ambiri mwa anthu akumoto. Hadithi ya sahih, hadithi ya jani ya sahih kuti ittala'tu fin nari fara'aytu akthara ahliha an-nisa, ndinayang'ana kumoto ndipo kumeneko amene ndaona ambiri adala akazi. Now
Zainabu atamva zimenezi adakhudzika, ndiye adathamanga kupita ku nyumba kwake kumene adasiya zibangiri za golide zimene amavala nyumbamo pofuna kudzikongoletsera kwa ndani? Kwa mwamuna wake. Ndanena kuti izi ndikatani ndikapereke sadaka. Now Abdullah ibn Mas'ud adayankhula kumuuza mkazi wake uchi kuti komatu ineyo ndamene mukuyeneka kuti ndikhale oyambirira kundipatsa sadaka yanu kuposa ena aliwonse amene mufuna mukapatse kunjapo. Ndiye mkazi uja kuti ayi zosatheka zimenezo, ine ndikapatsabe ena kunja. Ndiye mwamuna akakuti koma iwe izi ndikuuza zinthu zoona, ati chabwino ndipita ndikafunsa mtumiki. Ndiye mayi adathamanga kupita kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ndikufunsa malangizo. Mtumiki ananena kuti zimene akunena Abdullah ibn Mas'ud ndizoona. Mtumiki poyankha ananena kuti chani? Zimene Abdullah ibn Mas'ud akunenazo ndizoona, iweyo sadaka yako yoyambirira akuyeneka kukhala mwamuna wako ndi ana ako. Choncho bwerera nazo ukapereke kuti ukapereke kwa mwamuna wako. Anavera mayi sana ayi koma ineyo tu amunanga otu ngamakobiri amunanga sana yankhule zimenezo. Anangobwerera modzichepetsa ndikukapanga zimene mtumiki tani anamuuza. Mukanakhala inu mukanata sika nakafika ku nyumba yako ili ndalama anjalena ndipo ane nangogula zibwente basi. Ndicho ninga choti mwamuna isakatani sakamfikirebe. Awa nala kaza amene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kunali kuothera nkhani. Akakhala kuti pakati pawo ndi amunawo sipali bwino pasemphana china chake kumathera nkhani kwa mtumiki, ndipo mtumiki akagamula samapanga sojani samapanga somakani. Fatima binti Qais banja lake litata anabwera kwa mtumiki ndikunena kuti pambuyo poti ndamaliza idda nyengo yodikirira imene mkazi amadikirira banja likata. Akazi amasiku ano banja likata mawala ake akakwatiwa ndi chibwenzi chawo chicha zoti kuli idda sakutani sakuziziwa. Banja limene kwa maso kwa Allah ndilo salandiridwa muli muchiwerewere olo mutapangitsa nikah koma muli muchani muchiwerewere. Anadikirira nyengo imeneyo ndipo anabwera kwa mtumiki tsopano ndi chani ndi utenga. Andipeza amuna atatu tsiku limodzi kudzafusira chani banja. Woyamba ndi Abu Jahmi, wachiwiri ndi Muawiya ibn Abi Sufyan, wachitatu ndi Usama ibn Zaid. Kodi pamene pandipange bwanji ndikusowa osanga. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adamulangiza kunena kuti kwatiwa kwa ndani kwa Usama. Ukwatiwe kwa ndani Usama mayi akanali Baraka Ummu Ayman mndu wakuda wa ku Ethiopia. Ndiye naye samoneka machani mwakuda. Ndiye maanja ambiri achi Arabu samafuna kuti mwana wawo wankaza akwatiwe ndi ndani ndi Usama chifukwa cha kuda amamusala. Ndiye izizinso ananyasidwa nazo Fatima kuti tumika kundisankhiraso mwamuna uja amene akuoneka kuti anthu pakati pawo sakumufuna uja, ndiye ananyasidwa nazo. Zainabu ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ataona zimenezi mwa Fatima kuti akunyasidwa, anayankhula kunena kuti iwe kwatiwa kwa ndani? Kwatiwa kwa Usama. Usama ni mwamuna wabwino kwa basi. Ndiye akufotokoza Fatima kuti ndinamvera malangizo a mtumiki ndipo ndinatani ndinakwatiwa kwa Usama. Ndiye chimene chidachitika ni chani? Pambuyo pake anthu adamba kundichitira nsanje chifukwa cha mmene amandikondera ine Usama, amandikonda mosefukira kwambiri. Akananyoza malangizo a mtumiki akanakhala mayi amodzi odandaula opanga regret. Mwanatsatira ngakhale samasangalatsidwa koma anatanibe anatsatira malangizo a mtumiki. Ndiye chisilamu ndi chimene. Chifukwa chisilamu pali zina zimene munthu umapanga osati pa chifukwa chenena kuti wezo kusangalatsa koma ukupanga chifukwa yofuna kutsatira chani chilamulo cha Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuli. Ndipo amagonjera mkugonjera kutani
kosakhalanso ndi zifukwa mu mtima mwake. Mayi amene anatani anasangalala pambuyo pake ponena kuti ndikanakhala kuti sindinatenge malangizo a mtumiki ndithu ndikanakhala munthu woluza, koma panopa ndikusangalala banja langa lili mwamuna wabwino kwa basi. Abu Jahami anali mwamuna amene samanyengerera akazi, amatibulo osati masewera, chikoti chimayenda pa phewa lake. Muawiya anali mwamuna osauka kwambiri kapuntha buye, onena kuti sakanatha kumusamalira ndani, sakanatha kumusamalira Fatima. Koma Usama anali wopeza komochepekera, koma anali wadini kwambiri poyerekeza ndi ena onsewo. Ndiye sadamuchite nkhanza mkaziyo, koma sadamulemekeza machani mahaki yake. Koma lero lino akazi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam wawalangiza kuti mukwatiweni mwamuna wa dini osati mwamuna wa makobiri. Na akazi angati amene akuzipereka dala kwa amuna amakobiri, kenaka akakhala mbanja muja akamba kuona zokhoma mmene mujazinena kuti koma ndikadadziwa ine makesi ni makesi kukadandaula ine chimamunachi mwakuti zambiribiri. Why sadamvera malangizo a mtumiki wa Allah sallallahu alayhi. Nakasiya kutsatira amuna otafuna chingamu, amuna ometa mbali, amuna amene akumayendera za miyendo folozi, basi akufuna ziti zimenezo. Ndiye amuna otero munthu makhala mulibe kalikonsetu. Allah samapereka chuma ndi dini kwa munthu mmodzi, amapereka dini pang'ono ndi chuma chambiri, kapena apereka dini kwambiri chuma chochepa. Komanso Allah sapereka kukongola ndi dini mwa mkazi mmodzi, ampasa kukongola kwambiri ka dini pang'ono, kapena ampatsa dini kwambiri kuoneka bwino pang'ono. Kuti muzipeze izizi zonsezi pakamodzi ndi zosowa kabisa. Zonsezi chuma ndi kulimbikira dini mwamuna ndi zosowa. Komanso mkazi wooneka bwino olimbikirazo dini wa imani watakuwa ndi zosowazo. Pachifukwa chimenecho muona kuti okongola akazi wakufuna kwati wandamuna achuma ndi kuti onse ndopanda sojani dini zatengana zokazoka zilengwalenga. Angasewa ndioneka bwino dini alibe mutu eti awanda chuma dini so aletsana cha ndifake nikaa adi makhala madansi. Sizambira kale pamene zochitika zake ni ma screenshot pa social media, my lovely wife kuliko se kumena apita keche ma weekend wa kunyanja ukasangala kwa ononga makobi, zopereka zake alibe nazo ntchito, zopereka sadaka alibe nazo ntchito. Akabwera kunzikiti tsiku lachisanu mbali ametameta, akuti akukhala ngati aimani pamaso pa Allah koma atameta mbali. Asistawo avala chinkanjo chawo chotina chogwira thupi akuti aimani pamaso pa Allah ali muzikiti chonche, azipodaso pyu milomo chita kuoneka chonche. Ndiye zonsezi zikuchitika ifanyani ifeyo tukusiya ziphunzitso za mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tukuziona ngati ifeyo ndanzeru kumposa mtumiki. Pamene ino ndine wallahi ndife mbuli, ndipo chipanda Allah subhanahu wa ta'ala kukhala wachisoni potibweretsera mtumiki wake kuti atiphunzitse dini, ino ndife tikanakhala anthu amene lero lino tunasoni sapereke chitsanzo chimenecho. Koma Allah watikonda kwa basi potipatsa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam, yemwe adatitambasulira mopanda kutsatira kwina kulikonse. Koma anthu akumusiya mtumiki uja ndikumakatenga za anthu osokonekera. Kandi dzulo kandi liti wina wake wanditumizira post yomwe pali zokamba za mayi enache za gender, eti atakamba za gender ndi atopa ndi girl child empowerment, atopa nayo ndi akubwera kuti tiyeni tiyambepo boy child empowerment. Ndeno muumve zimene akuyankhula apapa, akuyankhula kuti we need to come up with programs targeting boy child and also encouraging them to have families. The empowered girls in our homes don't have husbands. Atsikana aja tapanga empower koma kukanika kukakhala pa banja, they don't have my husbands. Fajana apita kubanja mosakhalitsa abwerapo, ngani yake atenga maphunziro awo aja apita nawo kubanja komweko. Sekira yawo imweja aitenga kupita naye kuti kubanja kuja ndi akamafuna kuti mamuna azimuza zochita. Pamene Allah ndi mtumiki wake wauza akazi kuti aziwamvera amuna azauza akazi zochita. Koma itabwera kampeni imene inasempanitsa zinthu, sinali tu empowerment yayo, kunali kuwakhwefula akazi. Chifukwa anthu amaona ngati empowerment. Allah anapanga kale empower akazi, anapanga kale empower amuna. Mu aya imene akuyankhula kuti ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, zakwanira pamenepo. Chichonse chimene chingabwere apart from izizi chimenecho ndicho sochera. Ndiye mashayatini awa anabwera kuti okay, tiyeni timpange empower mkazi. Kumpanga empower mkazi kunali kwake kotani, atenge roho ya mwamuna
basi atuluke nyumba ndazikagwira ntchito kunja ndiye mwamunayo azikhala pa nyumba mkazi azimuza mwamuna chochita ndizimene amafuna to ndiye akuti zalephereka fanyani muchilengedwe cha munthu Allah sadapange kuti mkazi azimtsogolera mwamuna ndiye zikumapezeka zonena kuti akazi aja akakafika kubanja kuja akuona kuti zikukanika banja limapezeka zotera tani lawathira ndakumabwerera so kuti kwa mai awaja anapanga empawa aja ndiye panaona kuti akuchulukira atsikana woterewa ndiye akuti akufuna kampeni yopanga empawa mwamuna ampanga banja empawa mwamuna pamene Allah ampanga kale empawa apanga kuja empowerment yake khala yoti chani akamapanga izi za boy child empowerment azipanga kuti chani koma anthu awawa sanadziwe kuti Iblisu ndi mdani wathu woonekera poyera innahu aduwwun mudillun mubin Iblisu ndi mdani yemwe alosocheretsa komanso ndionekera poyera zochitika zake koma anthu samatani walakinna akthara an-nasi la ya'lamun anthu ambiri samadziwa ndiye apa akuti akubwera ndi chani ndi kampeni imene ndeka yaziti chani tiziona ngasife timoneka ngati amisala tikamayankhula chonchi ndiye tiziona ngombe mphala kuti atisunge ni moyo kuti akamampanga empower mwana wa mwamunayo tione kuti empowerment yake khala yotani empowerment yakazi tikuyidziwa muzituluka nyumba muzikagwira ntchito iko pay iko opportunity ntchito za amuna akazi usazizigwiranso pasakhale kusiyana pakati pa mwamuna ndi mkazi si empowerment imene amapanga eti akazi ndiye amamuna azinena kuti cha pasakhale kusiyana pakati pa mwamuna ndi mkazi pakhale iko payment pakati pa amuna ndi akazi amuna muzigwiranso ntchito za akazi siziveka bwino ya siziveka bwino so anthu awa panopaso kuonekera mitu ya usiku tani sikugwira ntchito chifukwa kuti anaononga dala zinthu okha ndiye pano zinthu zija zikuabwereranso ndiye zabwereranso moopsa kwambiri zabwerera moopsa kwambiri ndaona kuti apa tikulowera akuti ndiye basi zinthu zatani pamene chisilamu chinampanga kale mkazi empower wallahi pamene Allah adanena kuti waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula imene ni empowerment yana malenga akazi kala ni nyumba zanu imene ni empowerment ndipo sifa kalaso empowerment ili yonse yabwino yoposa iti imene kupatula kwa anthu amene ali makufaru ndi amene angamuone ngati si empowerment koma Allah amene wapatsa ubongo omwe akugwiritsira ntchito bwino amadziwa kuti zimene Allah apapa wanenazi ndi zinthu zomwe zili zabwino kwa ife komanso kwa mtundu wonse wa anthu pano pachani pa dziko lapansi so tikupitirizabe kunena kuti yemwe akukayikira zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsa tamene ndi munthu amene alotani wosochera ndipo ngati angakane zimene zizi mwadala kunena kuti ine zamtumiki ndilibe nazo ntchito kuzikana zimene mwadala ndikunyasidwa nazonso pena kumazichita kunyasidwa nazo munthu amene yuyu ndi munthu amene ali mmodzi mwa okaniya akufotokoza Ahmad ibn Hanbal kunena kuti man radda haditha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala shafa halakatin aliyense amene angaikane amene anganyasire nayo kuibwenza hadithi ya sahihi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam azindikire kuti amene ali pa malire acho unongeko atsala pang'ono kugera mkufu man radda haditha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala shafa halakatin aliyense ukana hadithi ya mtumiki wa Allah amene azindikire kuti ali pachani ali pa age ali ngati up ali chonchi kungoikana hadithi ya mtumiki ndikuti atani agwera kuchiwonongeko this is why mwapeza kuti ndi asilamu dzina chabe koma zimene mtumiki adawalamula sakuzitsata zimene mtumiki adawaletsa sakuzisiya akuzipitiriza ndipo amapanganso zimenezo mosangalala akuti mopyetsa mtima amene akuwauza zoti mtumiki anati imagine munthu kumanena kuti amene uchandidziwaso akunena kuti hijabu si imenecha ndivalabe chotinacho mukupanga against ndani pamene wallahi palibe amene mukumpangira against kupatulapo Allah wa rasuli chifukwa amene akukuyankhulani akukuzani mesa za Allah ni mtumiki wake koma iwo akupanga against ndivalabe zotinazo tipitabe tikavina kunikala ndipo maspika tikayika andakupanga zimene za silamu akuti kwapyetsa mtima anthu amene akuletsa ziti anthu amene akuletsa zimenezo so izizi zikuchitika pachifukwa cha
kusayamba maphunziro a akida kumene kudadzadza pakati pathu. Pali mawu amene adayankhula Imam al-Auza'i pomuuza Amir kuti idha balaghaka an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa iyyaka ya Amir an taqula bighayrihi, zikakupeza iweyo Amir ngani zofotokoza mtumiki wa Allah pa chinthu china chake mu dini, iweyo pa kuyankhula ogwiritsira ntchito mawu a munthu wina. Chitsanzo, alipo asilamu ena amene mmati mukamakambirana amanena kuti pano patisakambirane za chisilamu tizisiyo, koma ndi asilamu tweti amayankhula zimenezo. Ineyo ndakhalapo nawo kupangapo nawo ma conversation ndikumanena kuti mukukambirana kwathuku tatiyeni za chisilamu tizisiye kaya hapo papo, akuti tigwirisire ntchito chani nzeru zathu. Ndiye mu nzeru zawozo anene kuti maona feti manena kuti pali zinthu zina atu sizimagwira tu kuchisilamu kutu, zinthu zina kuchisilamu kusizimatani sizimapanga apply, zimafunika nzeru, magwirisira ntchito nzeru. Wallahi kumeneko ndikusochera, kumeneko ndikusochera fajani palibe chinthu cha nzeru kuposa chisilamu. Allah sangabwerese chinthu china cha nzeru kuposa chisilamu. Pamenepo chimene afuna kutanthauza munthu amene kunena kuti chani zomwe Allah anabweretsa za chisilamu zopanda nzeru. Yeye ndakuona ngati zimene akunenazo zokamba za ma philosophers izo ndi za nzeru, kumeneko ndikusochera. Nkhani zomwezi apa brother ena ake akundifotokozera kuti ine ndikukambirana ndi munthu wina wake ngani yokhudza chani, ngani yokhudza kitchen top up komanso ndi za bridal shower. Ndi akunuza zoti tatiyeni kai za chisilamu zotizisiye apo, chifukwa mtundu wina lonse wa anthu ndi chikhalidwe chawo. Ndiye sindikukhulupirira kuti chisilamu chingaletse kitchen top up nanga ngati kumachitika za haramu ngati. Wallahi amene ni maganizo ochokera kwa Iblisu. Chifukwa bid'a imayamba choncho, bid'a imayamba choncho pamene mukunena kuti za chisilamu tizisiye apo basi pamenepo ndinu ndani, ndinu munthu wa bid'a. Fa palibe chimene inu ndine chingationgolere kupatulapo chani chisilamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, aliyense amene angasankhe chinthu china kusakhala chisilamu kukhala chipembedzo chake, kukhala umoyo wake wa tsiku ndi tsiku, falan yuqbala minhu, sizalandidwa kuchokera kwa ndani, kwa iyeyo. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, machidule iyeyo tsiku la chiweruzo akakhala mugulantho tani oluza, koma kuluza kwoti kumayambira pa dunia pompa. Fama kala munthu tani onyozeka pamaso pa anthu. Allah amachotsa kulemekezeka mwa iye. Chisilamu chalimbikitsa kukwatira ndi kukwatira, akuti mamuna ineyo iyaya pasa bize basi. Allah masomo anthu amakuchosa kulemekezeka. Ifake muzaona kuti azimayi ngati amene wakungogona na ndita anyamata basi aliyo ni mashuga mami akuja makobiri akunjoya pachani. Ndiye ayamba ndi shuga mami yochoncho ayaluka pamaso pa anthu, komanso tsiku lachiweruzo akakhala mugulota la anthu oyaluka. Lero lino munthu wina akusiya zimene mtumiki anafotokoza sunna ya nikah, mtumiki anafotokoza tiye tichitenizi. Nikah ndi chinthu chimene all even 20 minutes singati mwamaliza china chilichonse, koma anthu nikah akuta tsiku lonse osaswaliso pati kamene. Enaso kuyambira dzulo lakelo akumudza akubwera chilole ndeti chabwera chakagona pamalo pamenepopo, chinaso chikupita katenga kwa kumudza mamuna chikubwera pamenepo basi ndazi pasana mamone pamenepo awanda uji basi ati masalama atakudziwana simmatero. Kenako pamenepo apike matoba wazima azimba zoimba zawozo chintibu kumeneko ati manashidi sana swaliso fajiriso sa swali. Akena akapita kumzikita tukapanga jani ukapanga zanika akatamenepo akavula ziminana vala zabwinozo akavala vero yotinayo kena akazipita kuti azipita kovina sana swaliso pamenepo dhuhuri mpaka na magharibi, saa swali asiri saa swali so magharibi akakapita munyumba akangogonaso satani akuta kupanga za mtumiki wake uti So inu ndine stingasiye za mtumiki, stinganyoze chiphunzitso cha mtumiki kupatula kuti tikhala ndosochera basi. So Allah subhanahu wa ta'ala ifaka kunena kuti ntchito zawo za anthu amenewa amangozifafaniza basi. Chifayani kungomunyoza mtumiki chimakugwetsera ku chipombo chachikulu chonena kuti kubwerera kwake kwa kumene koko ndi ishi. Inu mukasiye guidance ya mtumiki akuza kuti pangani izi. Allah inu kuchonga kuti zimene mtumiki wangu lazo neni zoona. Allah na malenga kuchonga
kuti zimene mtumiki wayankhula zinizoona iwe ndio ukazisiye zimene. Hijab Allah akufotokoza kuti hijabu ya mkazi ndi apa kulekezera apa. Iwe ndio kukatenga za ena amene akunena kuti munthu sungangosintha atu mwaka kamodzi. Ziyamba kai pang'ono basi. Ndiye pang'ono yo mpaka na zaka 4 akungopanga bema pang'ono. Iwe ndikumakatekera soso yankhula za amenewo iwe basi waonongeka. Fokhalabe pomwepo kuti inutu makakamula ati munthu sangangosintha atu. Ivi maswahaba amene anali kukufuru kwa zaka 40, kwa zaka 50, atabwera ku Islamu zonse anazisiya. Ndiko hapo panga zinatengera zaka. Pompo pamene anangobwera mu Islamu popo kusinthiratu. Pake mtumiki anena kuti chizindikiro cha Islamu chinthu choyambirira antakul aslamtu wajhi ila Allah wahda. Pamene munthu akuyankhula kuti ineyo ndagonjera nkhope yanga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sindidzagwadira so mafano, watakhallaitu, ndikusiya zonse zimene ndimachita za mbuyo. Chimenecho ndeti ndi chizindikiro choti munthu amene wabwerera di muchani Islamu, kapena munthu amene ndi Islamu ndiweno. Koma ambiri sitili kumeneko. Fayani tikupanga abe zimene zili za chijahilia zija. Ndiye tikhala bwanji anthu ongoka pamene sitikuyenda pachani pachiongoko. Ndiye chiongoko ndi ndani? Ndi mtumiki. Wa khairal hadiyu Muhammad sallallahu alaihi. Ndipo chiongoko chimene chili chabwino palibenso chiongoko china kuposa chiongoko chimene mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adatisira, chimene yamafotokoza ndikutitani ndikutitambasulira. So aliyense amene anganyasidwe ndi chimene mtumiki adaphunzitsa, munthu ameneyo ndi mmodzi mwa anthu amene wakanira ngati akupanga zimene zozo mozindikira. Olo atakhala kuti chinthu chakuchichita mwachitsanzo ena amachichita chinthu chija monyasidwa, akuchichita monyasidwa, akuti kungovomereza kuti basi poti pano padapanikizika ngati panga bwanji. Alipo amene amachita tu zimenezo kuti andapanikizika ndiye ndingopangabe popeza palibe sokulikose kumene ndingathawire ndingopangabe. Anthu amene ndo amene akunenedwa. Munthu akamachichita chimene walamulidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala achite chimene chomusangalala. Fika kuchita chinthu chamosangalala ndi condition ya ibada. Ibada ukamayichita uzichita mosangalatsidwa, usamachite monyasidwa. Ndipo chimene mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam anabwera nacho chilichonsecho, oswali uziswali kusangalatsidwa. Ngati munthu ukuswali monyasidwa, swala imene ndiyo satani akulandira banja Allah. Swala imene ukuswali wanyasidwa naye ayilandira banja. Wavala hijabu koma kunyasidwa nayo Allah ayilandira banja hijabu imene. Izosateka kupatula kuti wewe uvale hijabu mosangalatsidwa, uswali swala mosangalatsidwa, umvere mwamuna wako mosangalatsidwa. Pamenepo ndiye kuti uzakhala mmodzi mwa anthu amene atani agonjera mwa Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Koma akazi ambiri kumvera kwa mwamuna akungomvera chifanyonera kuti ndi pa 29. Pa 29 ipo ndiye amaoneka ngati ndiomvera. Chifukwa chani? Chaka ndarama kamene kakuyembekezera kuti kabwereko. Kumene kodi kumumvera mwamuna kwa chilungamo. Pakakhala pa 15 mwamuna uja alibiretu wakuza ni pangani chakuti. Pamenepo pamene muti amvere kwambiri. Koma akazi ambiri pamene ndo amamutembenukira mwamuna. Kumomuonetsa nsana singapange zimene. Chifanyonera kuti kumvera kwawo kumvera mwamuna sakumvera inu. Wallahi ndikuzeni apa amayinu, kumumvera mwamuna ndi ibada. Kumumvera mwamuna pa zimene Allah adanena kuti niyo muzitsate, inuyo ndiye kuti mukupanga ibada. Ndifake hadithi ija imafotokoza kuti mkazi amene angakwaniritse zinthu folo zokha basi janna akatani akairo. Idha sallatil mar'a khamsaha, mkazi pamene akuswali swala zake zisanu za patsiku, wasamat shahraha, komanso akubisa umaliseche wake. Kubisa umaliseche wake hapa akulipanga thupi lakeli usakhala la halali kwa amuna ena, kusonyeza kuti akuvala hijabu yobisa thupi lake kuti amuna ena asamusilire. Koma mkazi wa Islamu akuswali kasanu patsiku chabwino, mwezi wa Ramadhani ukafika kuma hijabu sakuvala yokwanira, amuna ena kunjako akumamusilire. Amene ndiye sakugwera pati. Amene makalangidwa ndi chilango chokhudza kutani kuonetsa umaliseche wake, kusasunga umaliseche wake. Komanso wa ata'at zawjaha, chinthu cha namba 4 ndiye ndikumumvera mwamuna wake pazimene mkati mwakemo mulibe kumunyoza Allah subhanahu wa ta'ala komanso mtumiki wake. Ndiye mwaona kuti akazi ambiri akuti wa maswali amasala kumazomvera mwamuna alibe nazo. Iwo mwamuna si bambo wawo kuti amumvere amayankhula zimenezo akazi ena.
mwazosezi kuchitika fojani sakudziwa watu kuti kumvera mamuna ndicha ya ibada. Masahabiyati amamumvera mamuna wao mosangalatsidwa ndifake toyo aja kucheda kuti ndi akazi opambana ndipo sipazakhalanso akazi opambana kuposa ndani kuposa iyo wacho. Olo iniyo mutakongola cha mtundu wanji mayi muno simungamupose Baraka amene adali okugwa kunyu ino olo mutakhala kuti simmagwa kunyu chifukwa chani makwalitezi amene akuwapangitsa akazi awawo kukhala opambana inu mulibe. Ngati mufuna kuti mufanane nawo muzichitochito zanu amene muziyandikira osatiso kufanana nawo muyandikirapo muzichitochito tetu. That's why pale hadithi jonena kuti mwakazi amene adzakhale opambana ku janna kuwaposa mahurul ain ndi akazi amene adzapambane ndi mahurul ainiyo chifukwa cha khalidwe lawo limene amachita pano pa dziko lapansi. Of course hadithi kama za present kunena kuti akazi amene ali ndi khalidwe labwino amene akutsatira malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala pano pa dunia ndi akazi amene ali opambana kuposa mahurul ain. Mahurul ain ndi akazi ooneka bwino, koma akazi ooneka bwino amaposedwa ndi mkazi osaoneka bwino muzichitochito za mkaziyo. That's the point. So iniyo mkhozo khala ooneka bwino odzola mafuta abwino. Masahabiyati mina sama odzola mafuta abwino tupiralo linalo lokakhala ino tupiralo lokhala losilika loti wina akatobwa nayo chikhanga dijala chifuna kulowa. Koma simungakhala opambana chifukwa cha tupiralo, simungakhala opambana chifukwa cha nkhope yanu, simungakhala opambana ndi masahabiyati chifukwa cha maonekedwe anu, koma mukhala woyandikira kwa iwo mukupambana ngati khalidwe lanu lingafanane ndi iwo. Ndiye yankho la naqidhu imene solution kunaqidhu hii man abghadha shay'an mimma jaa bihi, solution yake ni chani? Yemwe wasangalatsidwa ndi shay'an chilichonse mimma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam ndamene ni mmozi mwa anthu amene alokhulupirira. Para Kristiana masangalatsidwa nazo koma tikunena kuti pambuyo poti iwe ndiwe Msilamu. Iwe ndiwe Msilamu ndiye kusangalatsidwa ndi zimene mtumiki adaphunzitsa china chilichonsecho mpaka nanso iwe utamachichita chinthucho. Iwe ndiwe mmodzi mwa anthu amene chikhulupiriro chako chili chotani cholondola. Koma aliyense amene abghadha shay'an anganyasidwe wala amila bihi ngakhala zichichita point imene iveke motero kuti yemwe asangalatsidwa ndi china chilichonse chimene mtumiki anabwera nacho ngakhala asanachichite iyeyo chinthucho, zimenezo zimasonyeza kukwanira kwa chani kwa chikhulupiriro chake. Kungosangalatsidwa nacho kokha koma munthu uja asanachichite munthu amene amapeza malipiro achisangalalo chimene iyeyo chawachita pa zinthu zimene Allah wazivumbulutsa. Nanga bwanji akachichita apeza malipiro ochuluka bwanji? Ndi chimodzimodzinso uyo amene wanyasidwa ndi china chilichonse chimene mtumiki anabwera nacho, munthu amene ndi munthu amene ali woti ali kutali ndi malipiro ngakhale ntchito ija azichita satani salipidwe fa wanyasidwa nayo kale ntchito. Ndiye zifika kukufuru kuja ngati akuchita zimene zonyasidwazo ali wozindikira kuti izizi sizimanisangalatsa ndipo ndikudziwa kuti zochekera kwa mtumiki kumene nazo ntchito basi munthu amene watani wakanira. Ndiye mankhwala ake ndoti inu ndineyo timukonde mtumiki, mahabbati rasul, chikondi pa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ndi chimene chimatipangitsa kuti tikondenso zimene mtumiki amachita, zimene mtumiki amaphunzitsa, komanso zimene mtumiki adalangiza kuletsanso kumene ifeyo ndeti tikakhala ndi chikondi ndi mtumiki zonsezi sitidzanyasidwa nazo. Amanyasidwa ndithu asilamu ambiri ndi zinthu zimene mtumiki watani wafotokoza akatero atazikawerenga Qur'ani ndikumakatulutsa misozi. Wallahi anthu amene akatinthidwa sizinaonekezo.